Kumɛ dee mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ Stadium duŋ Juba banɛ ji̱ guic. Nɛmɛ ɛ Stadium Juba cɛk mɛ nɛn yɛn ɛmɔ, nɛmɛ thok in da̱a̱n in la bek kɛ naar rɛc. Di yɛn ɛ nɛn guäth kɔn la naar nyuthin nath in kɔn in la ŋa̱a̱r. Mi ci kɔn nɛmɛ nyɔk guic di yɛn kɔm ni di yɛn kɛ nɛn, di yɛn guäth in kɔn tin bi naar nyuthin ce̱tkɛ guiɛc, di yɛn kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛ ti kɛ la̱a̱t, tin kɔn lɛt. Ala stadium ca rialikä loŋ, ca rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa, di yɛn gui̱cdɛ, jɛn ɛn cɔal kɛ wec ba jɛ la̱t kiɛ ba jɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Ti ɛ kɛn cieŋ development kä tin kɔn go̱rkɛ. Ko ba wec ba jɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Stadium dɛ mi gui̱cnɛ gɔaa yɛ loŋ, di yɛn ta̱a̱dɛ guic, nɛmɛ stadium kɛ kui̱cɛ dɔ̱diɛn, di yɛn guic, juaac kin kɔn te piny, kiɛ kɛran ca kɛrɛ, ta̱a̱dɛ di yɛn guic ɣöö ɛ ta̱a̱m tëëdi. Nɛmɛ ɛ jɛn Juba Stadium, mɛn gɔaa lo̱ŋ, kä ɣöö bi naath ɛ ŋa̱r thi̱n. Di yɛn ɛn gua̱th ɛmɛ ca bɛɛr South Sudan ca jɛ la̱th thi̱n, kä te teni, kɛ thuk kä ca moc kɛ mi yan, di yɛn ɛn guɔk kä thok ɛn nhiam, thok ɛmɛ ɛ jɛn thok ɛn bä naar kɛ jɛ. Ti thuk kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn thur mɛn pay ŋun kiɛ mɛn pay jek. Ɛ jɛn Juba Stadium nɛmɛ ala South Sudan capital, la stadium mɛn la na ŋa̱thin kɛ kurɛ ɛ jɛn ɛmɛni. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n, bi Nuer Online TV bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bia ti gɔw ti kɔ̱kiɛn bia kɛ lɛni liŋ thi̱n, kɛ kui̱ ciaŋ cuɔp kiɛ duɔ̱ɔ̱p in daanɛ dee na wä nhiam kɛ jɛ rɛy tɛkä. Nɛmɛ ɛ Juba Stadium, di yɛn guic ɛn ɛmɔ, mi ca yuɔth jɔk ɛ thurɛ di yɛn ɛmɔ di yɛn nɛn, di yɛn nyɔk nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ in tëë kɛ jɛ. Ti diaal a ti gɔw kɛ lo̱ŋ, kɛ lat daanɛ ca kɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p daanɛ go̱o̱r kɛ dee wec dee lat kɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ wä nhiam rɛy lɛn ti gɔw lɛt kɛn kä, bia tekɛ mal, bye bye.